Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar murubbiyain, maa bonain, babbayain, zedún gom asó, beggín gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui gom así. Aijja onorar muúntu dase video ibá lamai di kiyólla buli hoilé, Rohingyar koumor hálot ore hálot zane babbayain de, murubbiyain de, añára beggíne buzí faribán. Ar beca beci murubbiyain de buzór o dekór o montor. Udún murubbiyain de asé, intellectual murubbiyain asé, koumor hálot ore bála gorí fori farer, deki farer, suke sai farer, ar hénor dur dur dóri analysis gorí farer. Montor gorí fari baade yó dase, koumore hon hálotor maze loi za foribó hoddé jinis híyanor maze dase nasar otoba suk bon gorí di táke. Toi e hísabe babbayain, añára dase reality re, zenan saccai asé re, asé de híyanore zodi añára ignore goille, añára híyanore firi no saile, sóiyi hoddé jinis híyan zenan ói aibo. Zenan suke añára beggíne dekír, Rohingyar koumor hálot dase hár ekka dattú, hár ekka da masalattu hóraf ói aiye hoddé híyan. Onora dekór Arkanor zominor maze Moge dase hoddúr foijjonto foóñice, confederation state magedde. Mani híyanor maze fura hukumot dase Arakan Armyr óibo hoddé jinis híyan. Tóile añára uggwá héçiyar bacinda hísabe añára keda hone keda hók magibolla, añára hone kedattu strong ói no fari, tiyaibolla, magibolla, añára híyanor uzu zai no farir. Toi híyanore dase hár zonottú nozorotor maze raká foribo. Nozorotor maze rakíyore, ó zodi dase diyan levelor maze dase beggínottú ham gora foribo. Ekkán dase zetará hókkor jamaat asé, hókkor jamaator uzu ham gora foribo. Ar ekkán dase zenan dase international levelor ham asé, international levelor hamor uzu dase tawajju diya foribo. Diyan mawalar uore dase fura koumottú ham gora foribo. Toi fura koumottú diyan mawalar uore ham gora forte, dini mawalattú dase Bormalla saza maga foribo, Bormare, koumor ibáre saza diya foribo. Kiyólla dini yanottú saza unkó do digile, duniyar kanun hoó de yíanor maze, insaf hoó de yíanor maze, zodi ki saza no do digile, ibá insaf no. Hátolla duniyar maze zedún court asé, zedún dase niyai zaga asé, niyai dite zaga asé, tará takot loiyóre boi táke, tará niyai di fare fán. Takot sára niyai di no fare de hátolla hókkor jamaatore beggínottú support gora foribo. Hókkor jamaat ininore beggínore dase uggwá gora foribo. Hókkor jamaatore dase mani tiya foicá zedún niki modot ókkol gora foribo, fottí zonottú gora foribo. Fottí fara fara, fottí guaine guaine, fottí tone tone dase fottí decor maze beggínottú dase ininor maze budget tula foribo. Zetarán di fare tarán diya foribo. Ar hókkor jamaatottu dase in magibolla, ready óibolla, fura koumor hók koumore dibolla, ítarattú uggwá óibolla dase tarattú kucíc gora foribo. Tarattú uggwá óiyore dase mumikká za fore de hátolla hókkor jamaat de hátolla hók hísabe hók magibolla nele de hátolla tarare beggínore dase tarattú kucíc gora foribo. Ehón dase 2400 hañse hañse dase hókkor jamaat fori táke Rohingyar koumor masalar uore. Tóile ei hísabe 2400 hísabe uggwá uggwá hono, uggwáttu uggwá hono dase mani ki buli hoile dase member no táibo de endilla nai, beggínottú member tákibo, nohole 2400 kom gori faijje. Ítarattú hámaka manúic táibo. Toi 2400 zuri zaile óit fare dase Arakan Armyttú dase doro ói zaibo goi. Ar Bormar zominor maze gole do digile duniyai yó dase tarar loi hotá hoibolla mojbur ói zaibo goi. Hon muddar uore dase tarare modot di faribo de jinis yián hás gori añárar eriya koum hísabe. Toi yiánor zora dase ze zare zenanor maze support goror, fully tiya foicá loi sara dhakottu ítarattú ki komzuri asé, honanttu dase mani lager hoddé jinis yián beggínottú zon foti fotittu buza foribo. Ar tarattú dase mawala yiánor maze dase honekkán system tiyar gora foribo, zenanor duara dase mani oinno maince misa gori ore dase mani foicá hái feli no fare. Asé tolla zodi ki dase guaine guaine endilla diya gora dile, bas time maze cash level do digile, in dase azi zagoi gudi asé. Toi ei system in hondilla gori ói faribo, hondilla gori dase sur ókkol, dahait ókkol, dase mani koumor tiya hoiya ókkol, dase neli aiyóre dase mani nizor lab buli óiyore, nizor sompotti dóra bela bolla, dase tiyari gori no fare de system or maze foóñsai diya foribo. Asé tolla udun system asé de bank account, bank account iba dase mani collective bank account táke, ekzonor sign loiyore tiya nalai no fare hoddé jinis yián bank or maze zaile añára 10 maincor sign foille be, entu ek tiya nalai faribo. Toi 10 maincor sign no fore de gele ek tiya nalai no faribo. Héndilla udun dase ki asé, udun corot di fare bank or maze account iba banai baccar maze incorporation hísabe, uggwá dase tonzim hísabe, héndilla gori bank account kuli fare. Toi bank account iba hon 10 zonore, hon fañs zonore dile gom óibo hoddé jinis yián o sa foribo. Ar account ibar through dase mani fura Rohingyar koume yó dase tiya dhali di fare fán. Ze zanantu asé yiántu dase tiya gola di fare fán. Ehón tiya gola dite dase ar zonottú hono bank account no lage, tiya gola duainnattú. tiañ gólai loinnattú bank account táa foré. Doinne dase account sára dase honó zonor through dase mani tiañ hámaka gólai di feli fare. Toi jinis yián dase beca beci nehayat zorurot táke ham ówa fán. Ar iín hon manúic ówa foribó buli hoilé, ódode hókkor tonzimottú dase, hókkor jamatottú dase, mani hoggwá hókkor jamat mili giyé, hoddé dóilla 24 zon asé, sára nili no faribó hoiléo, 24 zon dase mani ibár mazé ham gorí fare. 10 zon hoddé dóilla 10 zon loiyóre ham gorí fare. Toi yiánor mazé fura Rohingyar koumottú masala yiánore sára dhakottú báfiyóre gorá foribó. Ar duniyar mazé zetará niki mator, duniyar international level or mazé zetará international side or mazé mater, híbar mazé hámaka punishment maga foribó, peacekeeping operation maga foribó, R2P maga foribó. Genocide gorédde nolla buli dase duniyar international community Bormar bútore gólibolla. Ar dase tará genocide approve goijjé de beca beci zaga ókkol asé de hísabe, 744 fata dase Human Rights Council ottú dase file report nelai de hísabe, ere bútore war crimes oti dase mani crimes against humanity oti, genocide oti, beggín asé de hísabe, jinis inínoré loiyóre dase ódode duniyare dase buzá foribó. Ar zetará, ítara dase zetará report hín nelai, ítarare fisa zaito zodi no faribó, ítarare hámica muntu rakíbolla, ítarar loi uggwá relationship build gorí fara foribó, uggwá taalukat build gorí fara foribó. Tarare dase mani dawat ó di fara foribó, udun udun convention, udun udun dase conference, udun udun dase mani ham ókkol dase gorí deya foribó worldwide duniyar mazé, zenar mazé ki approach gorí fare. Ar General Assembly mazé dase mani topic ín tuliyóre udun mabala mazé, ze tarikor mazé Security Council or mazé esatalla hono ekkán masala ítara enar mazé fas gorí no fare. Masala híyan UN or charter or mazé asé de ki buli hoilé General Assembly mazé fas gorí fare. Tóile General Assembly mazé fas goríte mabala dase ítara Security Council mazé tulite, tulite, tulite ba noóile General Assembly mazé loi zaiyóre ítara yián mazé fas gorí. Tóile hísabe mabala inín mazé dase esatalla Turki beci mahir, General Assembly mazé loi zade yián mazé. Turkire approach gora foribó. Dase mani tara Pakistanore approach gora foribó. Ítara dase udun udun case ore tara General Assembly mazé loi zaiyóre fas goríbolla kucíc goijjé de asé de talla. Ar tara yián gorí faijjé de endilla sobut asé de talla. Toi hé hísabe ar saidottú hókkor jamat zodi ki laimme onko, zodi ki hókkor jamatolla dase emergency dase mani duniyattú modot foóñsibolla dase tarare backup, back support dibolla dase kessú kucíc mazé táa foribó. Ar dase OIC, héndilla dase OIC r bútore asé de dec, onéki dase OIC 57 dec asé buli, 57 decor ek mane muntu zaiyóre tuáñra beggíne añárar modot goró hoilé ki hon, ítara e durar mazé udun mabala asé, ítara e durar mazé tiyai no faribó, héndilla udun mabala asé. Iín dase bastob mazé internally dase internal politics hísabe udun dase closed door or mazé dase discussion dase gora fore, modot saá fore. Toi jinis inín ore dase mani ham gora foribó. Ar héndilla democratic dec ókkol zedún asé, dase western countries zedún asé, European countries asé, Australia asé, American asé, ítarar loi dase udun dase mani communication raká foribó. Dase cúndor gorí dase mani tarar loi internally dase mani hondilla modot faibo hodde jinis yián, ar ítara hondilla gorí dase UN or mazé oti, ar héndilla Human Rights Council ot oti, otoba dase ICC ot oti jinis ín hon through loi tara dase añárare aró modot di faribó hodde jinis yián or mazé. Ar añárar legality re dase añára gom gorí tarare zahir gorí faijjum hodde yián. Añára dase duniyar kanunor system mozin dase añára añçito sair hodde yián or mazé tara hondilla modot di faribó hodde jinis yián. Tara dase añárare hoddúr foijjonto loi zai di faribó hodde mumikká iín, iín dase zetará niki duniyar gura duror kanuni zubanor uore zodi hoó de óile insanolla hono saza nai. Ar zodi ki sual asé hoó de óile sualor mazé duniyar mazé hono insanore saza di no fare. Ar kanunor bútottu dase ekkán kanun nelaiyóre kanunor bútottu hotá hoiyé hoó de óile yiánor mazé saza nai. Toi ei hísabe dase kanun, foijja foijja kanun udun beci fori táke duniyar mazé, dase genocide olla, war crimes olla, crimes against humanity olla, ar dase stateless olla, endilla dase Rohingyar koumore dase inhuman treatment gore de inor mazé beca beci question ókkol fori táke, inor mazé dase publicly dase announcement dibolla dase zorurot óiye. Ar héndilla in udun dase beca beci ham, ozrani ham goribar time óiye worldwide mazé Rohingyattu. Aijja dase ekzon duizonottu no, worldwide Rohingya beggúnottu. Zetará niki holom habos loiyóre ham gore, itará duiti. Zetará koum hísabe dase mozduri gorer, ham gorer, dase hedur international level or mazé oti, national level or mazé oti, local platform or mazé oti, duri no farer, montor dase kessú foicá hori hamar di hísabe family re solaibolla. Héntu dui ek tiya dase ki buli hoile dase hókkor jamator uzu dase mani felai di farer, de felai farer, sodka di farer, zariya di farer, mani dase modot foóñsai farer, itara mumikká zai fare fán, koumor hókkan loi fare fán, ar tarar dase mani híyanor mazé ódode abas de farai farir, mani yián or añára support gorí hoddé yián. Ar through zodi dase demonstration or mazé, hortal or mazé héndilla cámil ói farir, inor mazé cámil ói farir. Ar Rohingya leader ókkole dase regionally dase mani zedún ham gorí inor mazé cámil ói farir. Ar dase héndilla international level or mazé dase héndilla gorí modot foóñsai farir, abas foóñsai farir, dase inor mazé dase kissú modot gorí farir, physically attendance óiyero. Te héndilla dase zodi ki dase no aiyó dase hókkor jamaat ur zaiyum hoddé gile zai farir. Te modot dase ze zenanto asé, ze ze niyote báfer, ze ze torika loiyóre báfer, hé hé torika loiyóre dase gorí farir. Zodi ki añára ín no gorí ore eri di rakí rong hoddé gile añára dase mani hókkor jamaat zedún asé, tará dase eri di rakí rong hoddé gile ar dún maincé Borma ede Moge tarár nam use goríbolla, tarár nam ore zendilla mone hoó héndilla estemal goríbolla eri di rakí rong hoddé gile. Ar dase uggwá jamaat hísabe, uggwá niyot asé de hísabe, uggwá dase objective ede mission asé de hísabe, mission ede objective hín inore dase mani frozen gorí rakí dile, mani mumkin asé ro ICT buzore golai rakíle, dase thánda gorí rakíle fare. Dase toi movement iba hondilla óibo, iba ham hondilla óibo, toi activity hondilla óibo. Hétolla dase koume zeto mane support gorer, dase 99% koume zeto mane yiánore maner, koume zeto mane sar, héntolla 99% koume inore ham di fara foribo. 99% koume ine dase inore hon hon mudda, hon hon torika ham asé de. Kiyólla buli hoile dase beggine ekkán ham ekkán gorí no táibo. Beggin dase ek situation or ore nai, begginor bol dase ek kurilla no. Tóile hísabe begginor bol alada alada hísabe dase mani hín categorically dase mani ki buli hoile, ze zanar mane goli bola sar, héndilla, dase tolla tiya dito sar, di taralla modot tiya, yián side asé, dase mani aibola sar, di taralla side yián asé, dase ar dilla side mane ki asé, te héndilla héndilla udun dase zodi ki di rakile, zar boite te dase automatically dase ni nombare admission ói zabo goi, fitara ni nombare fully dase support gorí faribo. Toi ín óibolla dase ham to gora foribo. Toi ín beggín dase koumor zedukkún niki dase nomainda asé, zedukkún niki koumolla dase sinta gore ókkol asé, zedukkún niki koumor support fai de endilla murubbi ókkol asé, front line or mazé uti, duniyar mazé uti doro de. Onora to dase mani ham inor bhumika loi za foribo. Onora to dase hamore dase koumore ham di fara foribo. Dase zodi ki onora koumore ham no do, do di gile, onora koumolla dase campaign hín rakí no faro hon do di gile, tóile koume goribo de ki, koume dase mane koume onorare bonnai goribo, yián beta de kiyólla koumottu goribolla hamman ki, dase siyasotor mazé. Ar koum hín inore dase organize goribo de hín hon. Ar dase koume dase honantu modot foóñsai faribo de. Ín kessú koume no zanile tóile koume dase support gore, ei support goribo, galali gore, ei galali goribo, falana hóraf hoi, ei falana hóraf dosana, ín ondilla ondilla hámaka hoibo. Kiyólla, siyasotor bútore zeto mare beggín dase, begginor ore zeto mare duniyai de Bormai dase siyasot gorer, ek dece ek ek dhoilla siyasot gorer. Tóile koumor dase mani halotor ore koumottu dase siyasotor bútore zeto dase dure tákile ódde mata fore. Matile dase ódde mata táke beggine. Toi hísabe yián mani óilde ki, koumottu dorot asé, koumottu ador asé, koumottu muhabbot asé, koumottu dase intekam asé dilor bútore. Dase azadire de nizor hókore loibolla, dase mani ze ziyán táibo tók goi, decor bútore asé de baini itarar hók lowa bai dibolla, Arkanor zomin híyan Rohingyar namor uore uwaibolla ódde. Ar dase zedukkún niki kemor bútore goille, dase refugee status asé, ítara yó ódde passport loiyóre dase decor bútottu nela gola gorí faribolla. E jinis ín beggín dase, beggínottú niyot híyan dase asé de endilla dahá zar kiyólla. Ítara átalla mate de, átalla tara inzam de, átalla tara dase complain gorer de. Complain is the mechanism of politics. Toi complain hoó de yián ekkán dase mechanism siyasotor bútore, siyasotor mechanism gore de. Te nonala buli koume zin complain gore, inore dase beggínottú saá foribo, in complain kiyólla aiyé de. Inore hoilla gori thík gori faribo de. Koumore dase mane ulda punishment dibolla no, koumore ulda saza dibolla no. Montor koume hoó de in, kiyólla hár koumor bútore complain asé, complain de. To complain ze tomar siyasot dara asé, complain in ze tomar foóñse. To ítara hoó de inore añára hoilla gori thík gori faribo. To yá yó dase beggínottú hénan ekkán táa foribo. Acá gorí de ki murubbi bái beggíne báfi faror. Arkanor zominor mazé Rohingyare beci deri nai, Rohingya hín héçe asé de inore fura felaibo, nela de felaibo, noile IDP camp gola felaibo, noile dase refugee bana de felaibo. To jinis inore dase beggínottú báfa foribo. Ar añára hotókkal dase mani endilla halotor uore táikkum hoó de híyan, ar dase mani aró hotókkal dase añára zulumor uore zulumor bútore táikkum hoó de híyan. Allah taala ye dase mani endilla Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoiyé de asé, ki buli hoile dase añára fúni diri diya, mani zulumor bútore no táibolla, ar zulum no goríbolla. Toi yíanor mazé bicí bodda mani asé, zulumor bútore noó táibolla, zulum noó goríbolla, hoddé gile takot zura foribó, insáf goríbolla. Tóile insáf doiyattú takot táa foribó, takot ín zuraibolla beggúnottú kucíc gorá foribó, táki dase insáf gorí faribán, ar zonolla yó, nizolla yó. Toi eddúror mazé rakír, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.